بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye añáráre bálai hamor mazé estemal óibolla toufik diyé de yián, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añáráre zikiror mojlisor mazé, elomor mojlisor mazé házir óibolla, házir táibolla toufik diyé de yián beca beci niyamot. Elomor mojlis, zikiror mojlisor beca beci faida. Firista ól, rahamotor firista óle gúri táke. Allah tabaraka wa taalar yó mazé yad ó. Mojlis furaibar fúañti fúañti manúic inor guná maf ói zagói. Tóile subhanallah, beca beci fozilot. Allar yó mazé onor yad ó, nam zikir ó, yián beci kúcir hotá. Walakin ikhlasor sáte a foré, walakin kucíc heros gorá foré. Allah tabaraka wa taalaye añáráre kucíc heros goríbolla, ikhlasor sáte bálai ham goríbolla toufik douk. Ikhlas nái de óile ham yián Allah tabaraka wa taalaye kobul no goré. Tóile añára ikhtibarator age hálka uggúa lowa zail, Surat al-Israr. Sura Isra ibá beci lamba sura. Lamba sura óite fare beci lamba thaim zaibo. Kiyólla buli beci maani ól asé, beci kimoitta kimoitta hotá ól asé. Añára gelde háftar mazé, yaani gelde hálkar mazé, kessú loilam mukaddimat. Hoddúr loi de añáttu fora giyé óite fare, onoráttu fora zaibo. Lakin zeddúr héyalor mazé yad aiyér, hodún hotá hoó zaiyér, tóile iín hoó no zaibo. Ar zodi honó ciz takrar óiye de óile, yián malec, yián kiyólla buli, beci lamba thaim giyé de, etolla takriban 3 háfta ói giyé goi, foila hálka de háfta, e hálka iín, tóile óite fare kessú ciz takrar óibo. Almuhim, sura ibá ajib sura. Ibát Allah tabaraka wa taala keén keén hoódde, hondilla boyan. Allaye formade sura ibár mazé, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. Subhan lofzó yiánor boyan gelde háfta zikir gorá zai. الذي أسرى بعبده ليلا. Subhanallah, rait. Hóde fil jumla, dinor de rait hísab gorí sailé, raite borat beci faiyé, fozilotor borat. Taban, Allattú hodún ham asé de dinor mazé, iín raitot goillé Allaye kobul no goríbo, raitor ham dinot goillé kobul no goríbo. Kobul zibá niki asas asé ibá. Dinor mazé nuwaz asé, hín raite tuñí beggún tak gorí ar ratiya fottí din fottí forat tákile ibát hélaf. Tóile dinor mazé Allaye ruza raikké, ibá zodi ratiya ruza rakíto sódde bilkúl kobul no óibo. Tóile dinor hodún ebadot asé, raitor hodún ebadot asé. Dinor ham dinolla, raitor ham raitolla, lekin jumla loi sailé raite kessú fozilot faiyé. Hétolla raitor mazé hás ebadot gorár mazé suwab beci. Raitor mazé Allah tabaraka wa taala Hozrot Lut alaihis salam odda Lutor zerfua dunuware basai loi félaiye. إلا آل لوط نجيناهم بسحر. Rati Allah tabaraka wa taala basai. Musa alaihis salamore Ratiya Misorottú bair goráiye. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ratiya Mosjide Haramottú ila Baitul Maqdis fán foóñsaiye. Bel Kuran nazil ódde, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Lailatul Qadr or modde Allaye Kuran nazil goijjé. Subhanallah. Rait hodún cis raitor modde. Tóile leilan ká hoiyé? Leilan mani Arobi lofzor modde. Añárar lofzor modde ebarot ibáre leilan ibáre zodi ainto saidde óile, Arobiye zen muhtasar leilan hoi furai féle, añára leilan hoi furai no fari. Añárattú ekkána lamba gorá foribó. Ekkána lamba gorá mani Allah tabaraka wa taalaye añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Mosjide Haramottú ila Mosjide Aqsa fán foóñsaiye dé ratiya. Óine bana ratiya dé. Allaye hoódde leilan. Leilan mani Arobir mazé nakira. Al-lail mani marifa. E raitta dóri hoón, ibáre hoóde rait, sine de rait. Lekin ibham gorí hoón, majhul gorí. Rait uggúar mazé. Rait uggúar mazé en hoón, kaannu rait ibáre dam no de fán, au beci dam de fán. Rait uggúat. Yíanor hékmot ki? Dóriyaré rait íba dahái no di, innama tonkir gorí rait uggúar mazé loi zaiyé en hoón. Yíanor mazé boyan goré de, lugawi ulama ókkole hondilla, Allah tabaraka wa taala tonkir goijjé de kiyólla, hóde rait yíanor kimot aró beci óibolla. Hondilla raitor ham kimot óibolla, honó raitor kimot óibolla no. Hétolla rait íbare dóri no hoóde, raitor kimot no fán. Lekin rait íbar mazé hodún ham óiye de, ham ín kimot óibo. Hóde etolla buli Allaye rait íba folana rait en hoi dóri no hoóde. Tóile añára zodi dóri dóile ken óibo ela? Híba fatiya banai felai dóile ken óibo? ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mosjide Aqsa, Mosjide Haram. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottú sual gora giyé de, "Ya Rasulallah, foila mosjid zobinor mazé bana giyé de honnán?" Hóde Masjidu Makkah, Mokkar yián. Tó ya Rasulallah, yián baade ká? Hóde Mosjide Aqsa. Dormiyane hoddúr? Hóde 40 bosór. Mosjide Haram Mokkar yián boni baade 40 bosór baade Mosjide Aqsa boinné, dormiyane honó mosjid no tákkil, hatta añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrot diya adda dormiyane honó mosjid nái. Mokkar yián Mosjide Aqsa. Allaye Mokkar yiánot hoódde hondilla, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات. Mokkar yián foila gór. فيه آيات بينات. فما هي الآيات البينات؟ Mokkar yiánor mazé ayat ól asé, yáni alamat ól asé. Allar yad gorá za de, insánor dilor mazé Allar yad aiyé de, héndilla hodún alamat Mokkar gór yiánor mazé Allaye eri giyé. فيه آيات بينات. Ayat ín dekíle, alamot ín dekíle Allar yad uçé. Mokka Córifot eri giyé buli hoór, hoçé ayat ín? Allar yad uçé de ayat ín hoçé? Alamat ín hoçé? Hén hoi Allaye eri no din, ayator mazé dahái der. فيه آيات بينات. Foila ayat. مقام إبراهيم. Ibrahim aláihis salam tíail de fattór uggúa. Ze fattóror uore tíaiyóre Baitullah yián baindé, hoódde ayat. Kiyólla ayat de? Fattór íba uiththé yó, fúañti fúañti laimmé yó. Mizan tamaman. Ehón maincé honó gór bañdile fanir mizan lage, rosir mizan lage, héçe yó golot óile amoto báñgi bana foré, ó dór dhoilla. Lekin fattór íba Ibrahim aláihis salame baindíl de hé zobanar aijjó asé fattór íba. Fattór íba dekíle Allar yad uçé ni. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Foila lombor alamot. Dui lombor alamot. ومن دخله كان آمنا. Mokka Córif golile aman fa foribó. Ya Allah, ayat yián añárar thík, córir loi ere thík no. Baz maincé Mokkat goille hoóñtte nelim be gorom, gorom, gorom. Há. Bottariya zodi honó duanottú bottariya kiniyaré zodi thaimor mazé diyé dé óile, musajjilot diyé dé óile, musajjil mate, góñçit diyé dé óile, góñçi lore. Lekin bottariyar mazé zodi kessú nai dé óile, háli dé óile, bottariya íba dile góñçi fakkáibo né? Tuáñr kolob zodi háli dé óile, Allalla tazim nai dé óile, Allar górolla muhábbot nai dé óile, to tuñí héçe Mokka Córif tái faribá né? Mokka Córifor mazé aman, nizolla yó, foriyalla yó, halla, mumin bandalla. Tóile mumin ó tuñí, incá Allah aman faiba. ومن دخله كان آمنا. Hén dui lombor alamot. Tin lombor alamot. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Tin lombor alamot hós goron. Tóile Allah ye alamat ín eri giyé. Alamat ín dekíle insanottú Allar yad uçé fán. Toi yián baade zodi Baitul Maqdis de óile, Baitul Maqdisor foila bani Hozorot Yakub alaihissalam. Tóile mosjid yiánor héramor yián foila bani honnúa? Hozorot Ibrahim alaihissalam. Yián hádis sóiyi Buhári Córif. Tóile añárar baf Adom alaihissalam Baitullah bainníl hoildé hondilla? Hóde no bane. Honó kiyé no bane. Foila cúrur bani Hozorot Ibrahim alaihissalam. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádisor mazé formadde, 40 bosór baade Baitul Maqdis boinné, Mosjide Aqsa boinné. Tóile e hádis loiyaré ulama ókkole zine faisala goijjé, e alem ókkole boyan diyé dé foila mosjid héram Mokkar yián, dusára mosjid Baitul Maqdis, foila bani Hozorot Ibrahim alaihissalam. Ar hodún ulama ókkole hóde no, foila bani añárar baf Adom alaihissalam. Zeédde niki Nuh alaihissalamor zobanar mazé dhoil aiyóre duniyadari báñgi ói, yá Baitullah yiáno báñgi ói. Ilan Hozorot Ibrahim alaihissalame aiyóre baindé dé, ze bana niki añárar baf Adome baindíl, hé hududor mazé baindé dé. Tóile yiánor dolil hoçé? Hóde Allaye Kuranot hoódde, وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. Añí Ibrahim alaihissalamoré Alla gór banibálla góror zaga dahái diyí, góror zaga dahái diyí, gór bana dahái diyí de no. Góror zaga dahái diyí, góror zaga dahái dile, tóile gór yián, tóile góror zaga dahái diyé de óile, gór yiánor mazé, zaga yiánor mazé age gór baindá tákkil náki no tákkil? Góror zaga, hono zaga bonibó de no, yián tákkil de age. Aró ek zagat hoódde, ódode sóiyi hádis Buhári Córifor. Hozorot Ismail alaihissalamor de Ismailor maaré zeédde niki Mokkar mazé Baitullar yót eri zargói, Baitullar yót. Tóile Baitullah tákkil age. Hono meçit eri zargói no hoó, Baitullar yót ejjé hoiyé de. Baade فاستقبل القبلة, kiblar ikká ói aró dua mager, tóile kibla to ehón nai, fisóttu bonibó de na, kiblar ikká keéngorí óiye? Aró hoódde Kuranor mazé Allaye, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع Fen, عند بيتك المحرم. Tuáñr góror yót añár fuaré eri zargói, ya Allah. Toi giyót to gór nai. Tóile hoódde yián age gór tákkil. Ibrahim alaihissalame hoói fare. Yót ettó hoiyé baindó hoibó de yián hoói no fare de. Yót eri zagói hoiyé de yót gór tákkil de yián hoói fare. Tóile, والله أعلم. Sóiyi hon kol. Hodún ulama ókkole hoódde, Hozorot Ibrahim alaihissalam foila bani. Kiyólla? 40 bosór baade Baitul Maqdis boinné de étalla. Ar hodún ulama ókkole hoódde no, Hozorot Adom alaihissalam foila bani. Baade tojdid goijjé de Ibrahim alaihissalam, Ibrahimor tojdid loiyaré de Baitul Maqdis bonanor mazé 40 bosór tákkil de. Allahu a'lam, sóiyi honnán. Almuhim, yián Mosjide Haram. Mosjide Haramor fozilot beci boro. Ek októ nomazor mazé 1 lak, yáni 550 bosór. Mokka Córifor mazé ek októ nomazor hefazot gorón, 550 bosór ebadot gorónor fuan. 550 bosór. Ek októ nomaz hárai felón, 550 bosór nomaz no fore fán héndilla sáza. Tóile Mokkar mazé zendilla laf héndilla gunári. Lafolla buliyaré duan de, gunári sáf no gore hodún duainna bóle, fúçiyaré aile zagói fore. Yá lafolla buli Mokkar mazé zoódde óile, hámaha tuáñttu kumta foribó ki beci baire. Tuáñttu kummani dinor mazé, dilor mazé Allar dhor, Allar hóf táa foribó. Añí Mokka Córifor mazé aiccí de, Mokkalla hurmot asé, Mokkalla kudsiyot asé, Mokkalla kimot asé, Mokkalla monzilot asé. Mokkare Allaye ador gore, tuáñr dilor mazé yián táa foribó, tuáñttu ador gorí zaa foribó, Mokkar hurmotore hefazot gorí zaa foribó. Bel Allaye hoódde, جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Allah tabaraka wa taalaye Mokka Córifor mazé ziyán niki Allar gór asé, Baitullah yíanoré ki banaiyé hoi faroné? Hóde maincólla buliyaré, lora soralla, zindigilla, cántilla, aramolla, dukkólla, da ocántilla, beggúnolla asas. Buzí no farir ya Allah. Ehón keén hoódde Allaye buzí no farir, dóro hodún bái ende hoódde añára buzí no farir. Hín ki hoó? Cántilla yó, ocántilla yó, aramolla yó, biyaramolla yó, tongolla yó, fárotolla yó, kúcilla yó, sintalla yó, beggúnolla Baitullah asas. Yián ki yián hoilé keén gorí juab diyum? Juab Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé aiyér. Nobiye hoódde hondilla, لا يزال الناس بخير. Hoódde fura zobinor mazé zedún manúic ól asé, fura zobinor manúic zedún asé, beggún cántit táibo, aramot táibo, kúcit táibo, honókiyór uore zulum noóibo. Zetodin fán Mokkawalaye Baitullah tazim gorí giyé, Mokkawalaye zodi Baitullah tazim háñzai felaiyé de óile, fura zobinor mazé musolmanor hók háñzi zagói. Musolmanor hók hefazot óibo de hoódde, zedde niki Mokkawalaye Baitullahre tazim gore. Ó Allah, Mokka yiánore kiblare Allaye hondilla banaiyé. Insán musolman óile Mokkare félai no fare. Fañs októ nomaz Baitullar ikká tuñí zeçé óiba ói. Morileyó sina kibla, kiblar ikká, Mokkar ikká. Hoborottu uçí baade hácoror moidanor mazé Allah tabaraka wa taalaye Hajar al Aswadore zobano dibo, sugo dibo, boyan dibo. Ó Allah, folanaye añáre tuáñlla buli háles goríyaré suma dil, ya Allah. Tóile Mokkattú tuñí hári hoçé zaiba? Mokkar fozilot, beca beci fozilot. Héndilla Mokkar mazé sáza yó boro. ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Honó uggwá maincé zodi Mokkar mazé Allar naformani goríbolla fikir goijjé de óile, beca beci sázat felaiyum. Ó Allah, te Mokkar mazé zodi córab hádde óile keén óibo? Córab besedde óile keén óibo? Gáñra dhanedde óile keén óibo? Bori besedde óile, dana besedde óile, filim besedde óile, zena ódde óile, burai ódde óile, hórafi ódde óile, híyanot ódde óile, surai ódde óile, honó noónne cicín ór. Ya subhanallah. Añára hodún báca manúic ól, añárar murobbi óle hoóilde Bormát táider, ó Allah, añárare Mokka foóñso. Házu hái zindigi goríyum, Zomzom háiyore fanír tirac mariyum, ó Allah, ebadot goríbolla. Hotá iín hoçé giyói añárar fuaindór bútore ehón. Hoçé giyói? Mokka hondilla banai félaiyé, Mokfara banai félaiyé, hodún fuainde hodún zagat. Nuwazor októt mosjidor kinare nuwaz noforé. Faya Allah, Allaye hondilla cóo diya. Wallahi óite fare tuñí nocóiba. Tuáñre zodi honó zagat zimmadar diyé de óile nocóiba. Lekin Allah tabaraka wa taala keén sobor goré. Hondilla cói za. Allah tabaraka wa taala to hondilla ador banda ólolla. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mosjide Aqsa buli hoór Allaye. Hé zobanar mazé Mosjide Aqsa buli no hoitó. Hoitó de Yahudi ólin Baitu Iliya. Au Baitu no hoitó, Iliya. Iliya mani Allar gór. Baitu Il, Allar gór. Bainné de hone Israile, yani Hozrot Yakub alaihissalam. Yahudi zedde niki fura giyói, Nasara ól aiccé, Nasara óle nam diyé de hondilla Orcalim. Orcalim yani tarar. Hatta Hurub as-Salibiyya, zin niki lorai ól sollil, Salahuddin al-Ayyubir zobanat, nam ki? Hítara hoitó de Orcalim. Tóile hon Orcalim, hítarar zobanar mazé hítarar nam héndilla. Musolmane hoó, Arobor jahiliyotor zobanar mazé nam aiccé de Baitul Maqdis. Ze októt niki nobiye nomaz foitto zar, hé októt nam de Baitul Maqdis, Mosjide Aqsa no. Toi Mosjide Aqsa keéngorí hoiló Allaye? Mosjide Aqsa mani ebbe dure, ekkán cis dure, arekkán cis yáttu dure. Tóile yáttu dure mani mazé haz ekkán asé, uggúa cis zikká dhoóñr, ar uggúa yáttu dhoóñr. Toi dhoóñr hoi diba, yáttu dhoóñr hísabe ibá mazé mikká dhoóñr diba, beggúnottú dhoóñr de no, yáttu ar uggúa dhoóñr asé. Tóile moónga, yáttu moónga. Allaye hoóde yáttu dure, mani dure ekkán asé, ólla honó mosjid nái. Mosjide Aqsa de Mosjide Haramor dormiyane honó mosjid nái. Allaye yáttu dure buli hoiló ká? Eçé to kinara honó mosjid nái. Hoóde ulama óle yíanor mazé Allaye icára diyé. Kiyór icára? Hoóde muúntu zaiyóre yór mazé Mosjide Nobowi bonibó. Tóile Mosjide Nobowi bonilé Mokkattú neelilé Mosjide Aqsa dure né yáttu dure? Ebbe dure gán no? Kiyólla dormiyane ki foribó? Mosjide Nobowi foribó. Tóile mosjid yíanor mazé nomaz foron beca beci fozilot. Bar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Soforot beraite zon, hámica tinnán mosjidolla beci fosón, beci bála. E tinnán baade honó cizolla hámica beraite zon, hámica soforon bála no. Bos tinnánolla bála de. Mosjide Haram, Mosjide Nobowi, Mosjide Aqsa. Mosjide Haramor mazé nomaz foille 1 lak. Mosjide Nobowir mazé hondilla fozilot, Mosjide Aqsar mazé yáttu fozilot. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, Mosjide Nobowi, Mosjide Aqsa sair motto nomaz foron, Mosjide Nobowir mazé ek motto foron ham fuanon. Tóile Mosjide Nobowir mazé 10,000 de óile, eçé hodún óiyin? 10,000or sair borator ek borat hodún? Tóile subhanallah, hondilla fozilot mosjid. Bal zaga yó bor hoitta zaga yían. Ila Ajjoda. Héntu zaitun aiyín, héntu elajat ól aiyín, bout maincé faida ól fa, hástan hakimi dabair mazé, hodún elajator mazé. Sukkari biyaraimma, dokt biyaraimma, hodún héntu zaitun. Taban zaitun, zibá niki hé zagattú aiyén, ibáttu nara kimoitta zaitun honó decót nái. Ibáttu nara bála. Mogribottú aiyé zaitun, Misirottu aiyé zaitun, Asbaniyattú aiyé zaitun, Yuropottú aiyé zaitun. No, honikiyóttu zaitun lagile, zaitun tel lagile, Falastin, Suriya, Urdun, e zaga iínottú nara bála nái. Kiyólla bor hoitta zaga de hétolla. Allah tabaraka wa taala hoódde, إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Zaga yíanor sairó fúttu borhot. Bal Musa aláihis salame koumoré ki hoiyé? ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Zedde niki Hozorot Abu Sufiyanore Toban októ ibát Islam no aní. Herakle fusár lor, Rumor bacói fusár lor, manúic ibá hondilla, ciçí foóñiccé ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Abu Sufyane hók hotá hoór, lekin ekkán cer neelaiyé, cer neelaiyóre hoódde, ó Rumor boro bacá, Muhammad hoóde manúic ibá sallallahu alaihi wasallam. Muhammad hoóde manúic ibá bicí misá, kiyólla? Hoódde añáráre eddin hoiyé dé, ki bóle raite raite Mokkattú neeliyaré Baitul Mokdisor mazé aái nuwas foijjé, entú asmanot, hát asmanot uçíyaré, abar lamiyaré yót aiyaré, entú ar moto bóle Mokka aigiyé goi raite raite, duniyair mazé endilla ói fare né? Kaisar dóro giyói, iín ki hoó? Hén cómor mazé Kaisaror dáke mufti dákkil, mufti azom Nasarar, zibáre hoóde hondilla Kabirul Batarika. Batariki de hoódde, wallah, añí Allar kosóm aiyóre hoódde, raití ibá añí hoói fari, raití ibá añí siní. Manúic beggún hámuc ói giyé goi. Raití ibá tui keéngorí sinós? Hoódde, wallahi, ekkán ham óiye hédin. Allaye saité beggún gorí faijjó, lekin Allaye ducmonottú ekkán hotá bair gorér. Yáni musolmanor ducmon. Ítarattú ekkán hotá bair gorér. Allah tabaraka wa taalaye gobá neelar, gobá neelibálla rasta gorí diyé. Tóile íte hoódde, añí aiyóre dorza bon gorí félar hédin, dorza beggún bon gorí félai, ekkán bon noór. Bon noódde honnán? Hoódde dorza muhimman asasa. Oinno dorza bon noódde añí sinta no goittám. Dorza yían zeéñtte niki bon noór, yían nobi ókkol de dorza. Honíkiye hoói no fare, añí hoói fari de mufti de étalla, añára hoói fari de, oinno maincé, aam maincé hoói no fare. Tóile dorza yían zeéñtte niki bon noór, bicí kucíc goijjí, háñz ói giyói, añdár ói giyói. Gór ainní, mal ainní, farailla beggúne kucíc gorí sai dorza yían bon gorí no fare. Dorza zeéñtte niki bon gorí no fari, tóile añí rosí tuwai bon gorí dibálla honó rosíyo no fai. Hozzar mazé mari dibálla honó rosíyo nái. Toi rosíyo no fair ar maincóre hoóide keén goittám? Añár dile cót gorér, kiyólla yían nobi ókkol de dorza. Tóile añáre hoódde hondilla maincé, tuñí aziya raitta zogói, bínna aile añára dorza yían bon gorí diyum ri tuáñre. Añára tuáñre kessú gorí diyum ri, ehón añdárot keén goijjó? Hoódde zeéñtte niki fozorot mazé accíl, saáidde dorza kúla, kúñca asé héçe, ar ze zagar mazé niki nobi ókkole gúra baní aittó, suwari baní aittó, hoódde yó mazé rosí faiyé, Rosúl sallallahu alaihi wasallame burakore baindíl de, añí rosí tuwailam de, añí age rosí no fai. E rosí yían aiccé hontú? Saáidde kúñca asé. Saái mosídor mazé zeéñtte niki goillí, hoódde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor kúcbu faiyé, nobi ókkolor kúcbu. Buijjí de, ót faiyé de, e raitor mazé Muhammad eçé aiccé. Walakin honókiyóre no hoói, aziya zeéñtte niki Abu Sufyan hotá bair goijjós, añí hoóidde, ói Muhammad hók háñsa. Abu Sufyane hoódde, hédin baade añí Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi lorai goríbolla mone ar zindigi bór no gorí. Ílen Allaye añáre hédayot goijjé. Kiyólla? Ó felan íte hoiyóre añáttu biccác laiggé de étalla. Tóile ehón Rosúl sallallahu alaihi wasallame mosíd yíanor mazé nuwas foraiyé. Toban mosíd yíanot hodún ahwal soli zail goi. Ahwal soli zail mani, nobiye nuwas foittó aiccé de, hé zobanar mazé mosíd táikke. Lekin yar baade Nasara hókumot ói giyói, mosíd yían bainné de hone? Mosíd yían bainné de hone? Yohúdi ókkole. Kiyólla? Israile baindé de, Yohúdir boroye baindé de, étalla hítara keén goijjé de mosíd bainné de. Nasara ókkol zeéñtte niki aiccé, Nasarar din loiyaré, Yohúdir din loiyaré forók. Tóile ki goijjé? Nasara ókkole mosíd yían guñça báñgi félaiyé. Báñgi félaiyaré ki gorí félaiyé? Héçe hosora féla de zaga banaiyé. Hondilla hosora? Nafaki hosora féla de zaga banaiyé. Bal lowor hoor, oinna hoor, yót félaitó. Gumama zaga banai félaiyé. Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañr zobana aiccé. Aiccé ar Baitul Makdis fota óiye, agagura fota ói giyói. Hítara bair ói giyé goi zaga yíanottú. Hozorot Umare hoódde, mosíd hoçé ela? Añí nuwas foritám Mosíde Aksat, Baitul Makdisot, hoçé mosíd yían? Saádde mosíd yían tuwai no fafan. Ya Allah, Fura zagat zattú fusár loidde hoódde mosjid yián aññí nosíni, hoçé hoói nofari. Hoódde aññí honó rasta nái, illa bol estemal gorón bade ar honó rasta nái. Zibá niki ítarar kebirul batariqa asé, boro asé, hítare dóri. Tui dahái dibi, náki holla haçi félaiyum. Hoódde, hon mosjid duwódde, Yohúdi ókkole tazim goijjé de mosjid yián né? Ói mosjid yián. Aññí añár fúañti. Loi zaiyóre, e gumamor zaga yián dahái di. Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañí hoódde, "Iín ki? Yián ki?" Dhebal ekkán asé, sere dhebal. Dhebal yián ot dorza ekkán asé, dorzar sabi asé. Hoó, dhebal yián ekkán ká baki asé? Hoódde yián Hait al Buraq. Dhebal yiánor iyót tuáñrar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buraq bani aiccí. Yiánot hár nobi yó goilto. Hozorot Isa ye goillé, hétala dorza yián raikké de nosaré, aró beggún báñgi félaiye. Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañí hoódde, "Óine, óine. Makul endilla ói zaibou de ekkuare." Hoódde zedúkun niki tarár bútore rahib asé, alem asé, tariki asé, beggún zoma gorí félaiye añára. Óine, beggúne hoódde ói felan yián. Hoódde Hozorot Umar rodiyallahu anhu, aññí nize baze córik ói zaga yián saf goillám. Saf goríyore hudud dórilam, baade yíanot nuwas forilam. Tóile mosjid Rosul sallallahu alaihi wasallame foittó zail diyala cokól dekkíl. Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañír zobanat mazé fatawa diyala mosjid yiánor cokól ar dhilla ói zailgói. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwas forai. Taban ehón Mosjide Aksa honnán, ail kubba ne náki oloidda kubba, zibá cúnar rongor kubba asé, maincé Mosjide Aksa buli buzé, Mosjide Aksa no. Tóile Mosjide Aksa hoçé? Arekkán mosjid asé, cúnar rong kubba diyé de íbar kinare ail. Háir rong, akhdar, kubba de asé akhdar. Kubba mosjidor dhebal loi bazaiya. Ez ibá Mosjide Aksa. Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwas forai. Héntu añçi añçi ila Mosjide Qubbat as-Sakhra. Qubbat as-Sakhra hoó de kiyólla? Cóinnor fattór hoó, hoto zagat hoó de fattór ibá háwar uore, héndilla yó hoó. Lakin háwar uore fán dahá no zar, wallahu a'lam. Mosjide Qubbat as-Sakhra hoó de kiyólla? E fattór ibár uore tíyaiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Fattór ibár fúañti yót tíyaiyóre Jibril alaihis salam loi añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi uriyóre uiththíl goi asmanor ikká. Tóile Baitul Maqdisor yót nuwas fori, yót aiccé ziyán niki Mosjide Qubbat as-Sakhra. Entú uiththí, uçór goi de hondilla, hoó de Jibril alaihis salamor hátor mazé, fagor mazé añár hát mubarak di, uçór goi Jibril, aññí fúañti uçór goi. Taban nobi ehón nuwas foraiyé, nobi ólore no. Taban nobi ól beggún entezar tákkil, foila nuwas hone foraibó? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hoó de Jibril alaihis salame, "Ya Muhammad, nuwas foró tuñí." Nuwas forai de hoiyé de yíanor mazé ummoti Muhammador kimot, monzilot, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor monzilot. Kiyólla? Yían ítarar fara, ítarar dec, ítarar zaga, ítarar mosjid. Héçe aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwas forar de óile, ítarar nobir fisali beggúne fori zar de óile, tóile nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam beggúnor kaid. Walau kana ahéri zobanat aiccé de óileyo, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot ahéri ummot de óileyo, hár ummotottún aró bála ummot. Tóile yían zeéñtte niki nuwas foraiyé, ehón suwal aiyér de, nuwas foroz óiye né náki aijjó foroz no? Nuwas to asmanor mulla aijjó no uçé, uçí baade Allaye hádiya dibo de nuwas. Ehón nuwas forailó de íba ki nuwas forailó de? Ar nobiye nuwas dhairek forai keéngorí failló? Enkana hoó nuwas hodin hondilla aññí forai no zani. Uore na hádiya dibo de 50 októ nuwas. Óine ó bái, ene ólo murobbi ól. 50 októ nuwas hádiya faibo de hoçé? Uore. Lekin yá nuwas foradde Baitul Maqdisor mazé nobi ól beggúnore. Taban hodún suwal asé, demakor mazé nuwa no fore óite fare, hodún maincóre, maincé fol gorí felaibó. Fol no goríbolla buli hoó fore de, manúic mori zailói suwab fúrai zagói de noó. Manúic mori zailói hítar ham tíai giyé. Éilla honó wokfo dile íba uggwá alak mosala. Lekin híte nize baze ham gorá yián tíai giyé. Tóile ehón nuáz keéngorí foilló ká nobi óile hé nuázor suwab faibo né, hín to mora. Ar jomaátor nuáz keéngorí foráile ó mora hodún loiyaré. Ar nobi óile inoré nuáz foráiye, ar hodún nobi óile asmanor mazé yó lot faiyé, nobi óile koboror bútore yó asé. Duniyair mazé Musa howa asé, Adom howa asé, Isa howa asé, Yusuf howa asé, hoilé ki juab diba? Hétolla ó bái, ene murobbi ól, duniyair mosala loi, zindigir mosala loi, háyate zindigi loi, koboror mosala loi beci forok. Hétolla duniyair nozore buzí no farir de, uggwá manúic tinnúa sairgwá keéngorí óibo. Lekin koboror zindigi ar dhilla. Koboror zindigi ar dhilla diya, añárattú kessú surot Allaye añáráre yad dahár. Keéngorí yad dahár de? Gúm zaile, الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها وهو الذي يتوفاكم بالليل. Manúic zodi gúm zade óile, maincór foran Allah tabaraka wa taalar eçe uçé goi. Tui de sóppon keéngorí dekér, niyác keéngorí falar, ek dhákottu arek dhák keéngorí farar. Foran to nái, óine foran nái diyan, ói foran nái diyan, ói. Kuran hoór, foran bola zuri asé hoódde óile Kuranore misá bana forer, Kuranore misá bana de manúic íba musolman no. Foran nái. Ruh uiththé Allar eçe, tui niyác keéngorí falar. Sóppon keéngorí dekér, ekuttu ekule keéngorí farar. Hétolla ó bái enol, ó murobbi ól, ruh hoóde yiánoré Allaye hondilla taakot ól diye, ajib taakot ól diye. Tóile beggún taakot tuñí no zano, hétolla dohól noitto. Adom ó uggúa, Nuh ó uggúa, Musa ó uggúa, nobi ól. Tóile ruhor boradol asé, zeén manúic koboror mazé asé, manúic íba bála de óile jonnotor bagizat, hóraf de óile jahannamor garat. Manúic íba jonnotor dorzar mazé yó, manúic íba jonnotor mazé beraró. Beggún sóiyi, zeilla niki hádise hoói zaiye. Tóile ehón Rosúl sallallahu aláihi wasallame nuáz foráilo de íba nuáz hás. Ói, morare jamaátor nuáz keéngorí foráiba. Lekin ibá hás. Nobilla takrim, izzot añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallam. Yar baade nobi ólor suwab notiya. Hatta honó ciz wokfo nodile edda. Kiyólla? Nobi ólor fisali zedún ummot ól asé, hítara ebadot gorí zar. Nobi ólor suwab, nobi ólor amolnamar mazé. Kiyólla? Nobiye dahá diye, dahá diyé de ítara ar hodúnore dahá diye, ítara ar hodúnore dahá diye. Tóile nobiye ekzone edún dahá diye. Añára ehón e zobanat así. E hotá hoóir, bála nuáz forí, zikir gorí, irín añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallame borat far fuañ fuañ. Tóile suwab tiyai zagói né? Suwab tiyai no zagói nobi ólolla. Yar baade nuáz keéngorí foráilo? Hétolla hoóde nuáz, nuázor mosálar mazé forozor mosála tin mosála. Ek mosála hoóde nuáz foóila cúrur mazé foroz óiye de becúru cúrut. Ó Allah, becúru cúrut dolil hoçé en hoilé ki hoibá? Dolil házi mori giyé en hoibá né? Dolil hoçé nuáz cúru cúrur mazé foroz óiye de yián? Añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallamore foóila dahá diyé de Jibril aláihissalame, foóila dahá diyé de. Kuranor ayat ki nazil óiye? اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Óine ayat no? Tó aiyé Rosúl sallallahu aláihi wasallamor nubuwotor cúru zindigir modé aiyé añárar moto. Ayat ín zeéñtte niki nazil óiye, nazil ódde yó ratiya. Hondilla? Hoódde في ليلة مقمرة. ليلة مقمرة mani zunak for no, san kessú hái felaiyé, fore dur no, fura añdár no, kessú dahá za de, kessú dahá no za de, dahá za de no za héndilla. E raitot zebála nuror mazé gare Héra dahá diyar ín foijjó zeéñtte niki hoiyé, Rosúl sallallahu aláihi wasallame faárottú lamedde ki, keéngorí duñri duñri. Hondilla duñra? Hoódde dhorat duñra. Insán dhoraile háñde duñri fare. Fulic aiccé hoilé ehón saiyó né, duñitte duñitte, fulic giyé hoilé dura dóra no fori zaibo. Duñrer. Saiyó dóra, masalan, uggwá maincóre ezzone teluwar loi haçibálla lorar. Dou loi teluwar hoóñtte hoi, dou loi tuáñre haçim, kum marim hoi lorar. Córab háiye de sakran, tuñí keén goríba, no zaiba goi? E, dador goi tuáñre lora lorar. Lorate lorate bout dure tará háñzai felai. Tuñí hoddúr dure agiyó goi? Soódde moigga hoçé bout dure giyé. Te tuñí keén goríba? Óran ói no zaiba goi? Hóran ói fori giyé de somot bag uggwá aiccé. Bag dekíle keén goríba? Amottún uçí amottún no diba. Dhoror mazé uggwá alok, alok bol asé. Ibá alok bol. Dhoror mazé aiyé de insanottú. Baz maincé dhorer, ek górottu ek góre fal mari hoçé zagói, hín amottú gossé en hoilé no faribí tui. Dhoror mazé alok bol. Rosul sallallahu alaihi wasallame far ibáttu lami giyé goi de, keéngorí nobiye hoi no fare. Dhoror lama ibá. Ó fi'lan dhoror. Dhoror fore zoruri giyé ibá. En no buijjó de, ó Allah, nobiye dhorai keéngorí hoiyum, yián aib óibo? No, aib no óibo. Nobiye age no deké de héndilla makhluk. Age no deké de héndilla cis. Okkú dekáiye dhore, okkúare zoruri giyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Górot aiyóre hoódde, "Zammiluni, zammiluni." Añáre hombol zabai do, hombol zabai do. Óine óba ene ol naki añí banai hoóidde. Hombol zabai di. Kuranor ayat nazil ó. يا أيها المزمل. Ó hombol zabai táikko de manúic ibá. قم الليل. Foóila omor, uçí ratiya nuwas foro. Te nuwas hoóñtte foroz óiye? Nuwas foroz hoóñtte? Cúru zaijjó. يا أيها المزمل, ibá cúru sura no? Ó bái, ene ólo murobbi keén? Ín cúru, cúru no, dawotor cúru. Aijjó nobire maincóre dawot dito amor no goré Allaye. قم فأنذر no hoó, aijjó dawot de no hoó. Aijjó nobire din cíkar de, aijjó nobi bonai de. Héçe hoó de Allaye, يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. يا أيها المزمل. Ó hombol zabai roiyó de manúic uá, uçíyaré raitor mazé nuwas foro. Te nuwas hoóñtte foroz óiye? Hétolla, وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها وقبل الغروب. Hoódde, ya Rasulallah, nuwas foro. Yíanottú hoódde ulama ókkole, nuwas Merajor age ek cókolor mazé foroz táikke. Hon cókolot íba? Masalan, foóila cúrut ratiyar nuwas, tahajjudor nuwas wajib táikkil, foroz táikkil beggúnor uore. Zedún Islam ainné beggúnor ratiya nuwas fora foittó. Lekin yar baade nobir uore háliga foroz ói giyói, oinno maincór uore ektiyar ói giyói. Bos Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore foroz. قم الليل إلا قليلا hoiyé de Allah. Tuáñttu hámaha nuwas fori za foribó. Tóile nuwasor mazé rukut za, sóijda za, nuwasor kaifiya yían nazil ói giyói. Tóile yar baade ibá foóila hálot. Ratiyar nuwas nobir uore wajib, foroz, sahaba ókkolor uore ektiyar. Baade Jibril alaihissalam nazil óiye, sóiyi hádis Buhári Córifot. Nuwas cíkar Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Toi nuwas foradde nobiye, foradde fúañti Ali ibn Abi Talib, Hozorot Khadija radiyallahu anha. Hone deikké? Abbase deikké, Abu Talebe deikké. Abbase deikké, dóro giyé ki gorér Muhámmade? Abu Talebe hoódde, fuare matái Alire, "Ó fut, ín ki goródde?" Hoódde, "Añáráre hoiyé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwas foribálla, nuwas endilla gorí foré dé." Te nuwas aijjó Meraj no za. Kiyólla Meraj zaibo de hoódde Hozorot Khadija wofat ói baade. Tóile hoódde nuwas cúru ór mazé biínna azinna zendilla Hozorot Sulaiman alaihissalame foitto. Fozoror mogoribor. Zendilla Allah buli niki Baitul Makdisor mazé sabi walaye bon gorí dibolla sail, nuwas fozor ar mogorib. Din cúrut, dinor ahérit, dui októ nuwas táikke. Hítarar íba zendilla óibo goi, musolmanoré Rosul sallallahu alaihi wasallamoré Hozorot Jibril alaihissalame cíkai diyé de, nuwazor haisiyot endilla, cúrut uggúa, dinor ahérit uggúa. Raitoró cúrut forer, ahérit forer. Bana dui rakát táikke. فرضت الصلاة ركعتين ركعتين. Bana dui rakát, dui rakát. فزيد في صلاة الحضر. Dui rakátor uore faraillalla nuwaz ar hodún bec, rakát ar hodún bec óiye, musafirolla de asé rakát hodún uçí giyé. Uçí giyé de ín asolor mazé no táikkil de. فرضت الصلاة ركعتين ركعتين. Toi ibá Allah buli Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwaz forai faijje. Uiththói, tóile nuwazor ibá foóila torik, foóila ham. Dui lombor ham, 50 októ nuwaz foroz óiye Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Tin lombor ham, 50 októttu lamite lamite kuwar fañs októ ói giyé. Tóile ehón Jibril alaihissalamor fúañti Rosul sallallahu alaihi wasallam uiththói ar asmanot. Honnúa? Jibrailoré to dorza kúli no der de direct. Ya Allah, hondilla nezam asmanor. Honnúa? Añí Jibril. Háli gane náki honókiye fúañti asé? Asé. Honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki tuñí fúañti ainnó de? Náki Allaye de feçáiye de? Tolob de feçáiye de aibólla? Ya Allah, hín dakik sual. Taban yiánor modé ekkán cisot aiyé né, maále guccá no óiyo né yiánot. Honnán ziyán niki baaz nazariyat, baaz fikir dorona, baaz afkar, au baaz kidabot asé de hondilla. Duniyair mazé honó habibe honó habibore ziyarot goittó zaile hadiya loi za. Toi añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to Allar habib, Allalla ki hadiya loi za? Tuáñra honíkka sual goró de óile ki juab diba? Ar sóiyi hotá habib. Acik no, habib. Acik hoddé habib forok. Acik mani bura niyot loiyaré ador gorón. Au arek dhoilla niyot loiyaré ador gorón. Acik lofzó ibá sóiyi óibo de zamailla de bouwalla. Zamaiye bouwore ador gorér, bouwe zamaire ador gorér. Ecko ait fare tarár bútore. Au hodún cóitanor rasta fuçát hoto acik ól óit fare. Lekin Allar acik, nobir acik, jonnotor acik ói no fare. Keéngori óiba? Tóile baaz maincé hoó de, ó báiyain, billahi añára e Bangali hotá hoóidde, añára e zobanor hotá hoóidde. Tuáñra Arobi hotá hoódde, eçé kiyólla golai do? Acik Arobi hotár mazé tuñí zendilla hoiyó endilla de, lekin añárar zobanor mazé acik mane ador. En hoilé ki juab diyum yala? Tóile Leila Mojnun acik macuk no hoó? Náki nái banai hoóidde? Acik hoóde lofzó ibá Arobit sóiyi. Héndilla zendilla Arobi lofzó, héndilla Farisit aiccé, héndilla Urdut aiccé, héndilla añárar Bangalit aiccé. Héçe forok nái. Illa dáibolla. Honíkka to dáibolla rasta lager niki? Hoóde acik tuáñra Arobir ibá loi añárar Bangalir ibá loi forok. No. Arobit zendilla añárar koumot héndilla. Hétolla ó báiyain ól, nobir acik hoón bála no, lekin nobir habib hoón bála, Allar habib. Tóile zehón en honíkiye hoódde óile, nobiye hadiya ki loi zail, nobi to Allar habib. Tóile ki juab diyum? Taban e sual lo ek zagar mazé gorá giyé de hétolla hoóidde, sual ibá no goittó buli añí no hoitam, añí hoiyó no fariba. Lekin ek zagar mazé sual gorér ar ajib sual, hoóde ki hadiya loi zail? En hoilé keén hoiyum? Duniyair mazé añí age tuáñrare ekkán sual gorí. Tuáñttu honó uggwá maincóttu dóro nái. En honó manúic asé né duniya yíanot? Uggwá hás apna manúic nái de héndilla honó manúic asé né? Sawaan bái ók, fuañijja ók, dustó ók, gustó ók, hás manúic to asé. Te tuáñr uggwá hás manúic, adoijja manúic, tuáñttu eddin biyaram óiye ar honó hájot óiye ar ítare lager. Hítare jawal mari hoóde, ó folana, añár ikká ekkán asé na, añáttu tuáñre lager. Tuáñre dhaiyé né matairé. Keén hoó? Aibó de mate tuáñr hás, tuáñre ador goró, tuñí ador goró. Bái ók, dustó ók, gustó ók, zendilla óibo ók, ebba háñddi ók. Tuñí ador goró, tuáñre ador goré. Mataiyó aiyér né, aibar cómot honó hadiya ana foribó né ítattu? Keén hoó? Tuáñre mataiyé ekzone. Fua de feçáiyeré hoódde, ó folana, tuáñre, ó ammi, tuáñre añár bafe matár bicí zoruri lagedde bóli. Duñr diyó tuñí. Tuáñre honó eén hoi faribó né, ó bái, hálika kaile hádiya kan uaníl eén hoi faribó né? Kiyólla no faredde? Dour di ainné de kiyólla. No? Toi nobi ki hálika sail de Allar loi dol óibolla? Náki Allaye Jibril alaihissalamore de feçáiyore matayore ainné de? Keén hobo iín ólla murubbi? Tóile kiyólla hádiya loi za forer? Nobire to dour diyaré Allaye Jibril alaihissalamore de feçáiyore ainné. Hálika to mui zom Allar loi dol óibolla eén hoi zaiyé de to no. Jibril alaihissalamore de feçáiyore ainné de na. Toóu ki hoó? Hoóde juab yián no haçé añárattú. Cala no haçé de. Hoóde añára kitab ot ar dilla faiyí. Ki faiyó? Hoóde Allattú hár cis asé, ekkán cis nái. Ya Allah, Allattú nái de cis yián ki? Hoóde ebadot. Ubudiyot Allattú nái. Yáni ebadot mani sóida gora forer, Allaré rukú za forer, ruza raká forer, Kuran fora forer, hós gora forer, umra gora forer, tuwaf gora forer. Iín Allaye nizoré nize keéngorí goríbo, maincóttu gora foribó Allaré. Allattú hár cis asé, ubudiyot hoóde cis yián nái. Tóile nobi Allar loi dola ói zail de hádiya ki loi zail? E ebadot iín loi zail diya. Eén hoilé juab ki diba yala? Toban ó bái, eén hoilé ibá eggúa hol diyé diya hol. Hol hoi faro de né hondilla? Honó háti zabe aiccé, honó monocce zabe aiccé mazé, holor mazé forilé, fángor mazé forilé, keén ói zagói? Bon ói zagói, Allah, ibá hol diyé diya, foribálla añára. Holot foribár age juab uggúa bála juab. Holot foribár age. Taiyib. Nobiye Allalla hádiya loi zail de ebadot. Te juab ki? Ó bái, eén ólo murobbi ól hádiya, tuñí ekká mela goijjó masalan. Zedde niki akoli masala, akoli juab diya fore. Tuñí ekká mela goijjó, añáre dawot diyó, añí tuáñr mela háito aiccí. Lekin añí tuáñlla honó hádiya no aní. Tuñí añáre melattú duñrai di faribá né? Tui añár hána no hás, hádiya keén no anos? Eto maincé hádiya aní faijjé, tui kiyá hádiya aní no faros? Eén hoibálla honó hók asé né? Kiyólla hók nái de? Hádiya hoóde ektiyari cis de hétolla, no? Te aijja loi de añí ecár nomás no forim, fozoror nomás no forim, kiyólla? Ebadot yián hádiya ói faijjé de óile ektiyar. Keén hoó bái, eén ólo murobbi? Córab háñde háiyum, kiyólla? Ektiyar. Nomás ebbiyó no foijjum, kiyólla? Ektiyar. Hós ebbiyó no goijjum, kiyólla? Ektiyar. Nobiye zodi ebadotoré hádiya banaiyé de óile, tóile ebadot keén ói giyé hon? Ektiyar. Ebadot óile ektiyar náki elzam? Ebadot hoóde cis yián elzam, wajib. Keéngorí hádiya óibo? Ebadot honódin hádiya ói no fare. Lekin toóu bola zuri hoói na, bái. Tuáñra hádiya hoódde óile ekkán sual asé, honnán? Allattú hár cis asé, ebadot hoóde yián nái. Toi musolmane ebadot gorédde manúic íbaye, onorá ehón elómor mojlisor mazé aiccó. Tuñí ki mon zakká aiccó de, náki Allaye toufik diyé de aibálla? Allaye toufik no dile bola zuri tuñí aái faribá né? Nomás foredde manúic íbaye bola zuri nomás fori faribó né? Allaye toufik no dile. Te Allaye toufik diyé de yián ki? Allattú keén ebadot nái? Allaye toufik no dile bondaye hontú aníbo? Allattú nái de cis bondaye hontú aníbo? Hattú aníbo? Allattú nái de óile hattú magitam? Allar házain bóra. Ó bái, eén óile ki hoó? Allattú keén nái? Tóile ó bái, eén ólo murobbi ól, baz feñsor mazé no foijjó, baz holor mazé nize húde saáiyoré no goilló goi. Foóila asmanor mazé Hozorot Adam alaihissalam loi dola óiye. Nobiré Allaye nobi ól dahá de só asmanor mazé. Hondilla nobi ól dahár? Nobi ól dahár de inor mazé faida asé. Foóila cúrur mazé, foóila asmanot manúic uggúa lamba, nobi no deká age. Manúic uwá hoódde, ó bála fútuinná, ekkána kinara aiyó na. Kúci lager tuáñre dekíyaré, ó bála nobi. Ya Allah, manúic íba añáre fútuinná buli hoór. Manúic íba honnúa? Añáre fut fut buli hoói dhaker. Den dháikka sailé háñde háñce, ban dháikka sailé háñde háñde. Manúic íba ki? Haintí yó der nái, áñcite yó der nái. Añáre yó matar, añáre yó sinné, tóile manúic íba fool no. Rosul sallallahu alaihi wasallam tíai saári, yián hikmot. Hikmot mani, Tuáñra honókiye ador gorí matailé, añára eçé hodún manúic endilla honíkiyóre gom dhaikká né ki? Tuñí bicí gom en hoói ki baáz uddá kúli de félaiba, añára gom hoiyé de tálla. Gom buli hoói hoiyóre hotozone hotozonore hodún duk gorár. Keén gom en hoilé ebbe gom ói zagói. Bal subhánallah, ekzone ekzonottú thiañ hodún hái félaiyé. Toban Mokkar manúic, tuáñra nosíniba tálla hoóidde. Thiañ yó ek thiañ dui thiañ no, 10,000 thiañ hái félaiyé. Hái félaiyóre gaib ói giyói. Ek bosór, dui bosór baade duaite, duaite, duaite ek bazar mazé dóri faijjé, hon bazar nohoiyúm háli. Dóriyaré bisar gorí félaiyé, manúic tanúic mataiyé. Guccá uiththé de mari félaiyé sar. Fano asé galot. Héçe ezzone hoódde, tuáñrettu duniyair mazé sur goillé, sur gorá forilé buliyaré, en cída maincóttu sur gorá fore né, keén gom manúic, keén cída, en hoiyóre norom ói giyé. Fanor faní fori zargói de, ine to tulí loi no farer, fanor sebbe norom ói giyé de. Tuáñra zeén hoór bisar bolai. Tui en mari félai de sor, hái félai de sor. Yá gom buli hoiyóre, gom keu giyé, cída buli hoiyóre, benna mati deká no faro. Héndilla no goinno. Nobiré, ó bála fut, ó bála nobi, bicí kúci lager, tók gorí no za. Age sar hálot hondilla. Jibril aláihissalame hoódde, "Haza abuk, ibá tuáñr baf Adom." Tóile sin forisoi diba de. Hétolla ek zagat uggúa maincé zare, yián wakiya kissá yián. Ekkán zagar kissá ar zare, macállah, zare bout maincé faida faiyé. Jadugor ókkolottú matá ahéri hóraf ói giyé. Hol goijjé, ki goijjé? Maiyafua uggúaye telefón maijjé. Ó Allah, añár jadu goijjé de endilla de, aññí de ende, ende bout buzar. Añár ekkána zari to aiyó na, zamaiyó marer, bouwó marer. Zari to zedin aiccé, hédin baáre furictá goráiccé. Zamai góror mazé asé buli hoiyé nái, ite bútore goillé, zari bolla, dhairek fulic aiyóre hoódde, alga góror mazé kiyólla hámla goijjós, kiyólla goillós? Ite gom manúic besar nasi zaitté giyé de. Hétolla baáz hol ól, ajib hol. Holottú hári ta fore. Almuhim, Rasul sallallahu alaihi wasallamore zeddé naki "Haza abuk" buli hoiyé, tóile ehón bafore Adamore dekí loiyó, sini loiyó. Toi dendhekka dekíle kiyólla asé de, fuain jonnoti wala ól dekíle bafottú kúci lage de. Toi bandhekka hondin, a futain, añár sobokottú tuáñra faida no faila. Cóitan loiyére, añí loiyére hodún bazabazi óil. Tóile añí hoçi zaiyí goi, añár kissá to tuáñra faida no fo. Tuáñra tar fisali dóilla. Tóile añár hotá ken no manila, añí baf ói baade yó. Añí Allaye nobi ól de feçáiye, Kuran de feçáiye, hedayot de feçáiye, toóu ken no manila, ó futain. Bafottú fuaindólla, fuaindóttu nora beci ador. Hóde hétolla bandhekka saiyóre sinta goré háni. Walakin nobi honnúa de, foila cúrut honnúa de feçáiye. Só nobi ól de, age nobi ól loi félai, baade nobi ólor faida loi. Tóile foila asmanot Hozorot Adam alaihissalam. Yar baade Allah tabaraka wa taala haré dahár Hozorot Isa alaihissalam, Hozorot Yahya alaihissalam. Yar baade Hozorot Yusuf alaihissalam. Yar baade Hozorot Idris alaihissalam. Yar baade Hozorot Harun alaihissalam. Yar baade Musa alaihissalam, só asmanot. Yar baade hát asmanot Ibrahim alaihissalam. Toi faida ki ehón? Adam alaihissalam loi cóitan loiyére keén óil, uggúa dhañço larái óil. Adam endilla adoijja manúic ói baade yó Allar hotá no manér, lamai di félaiyé zobinot. Ya Muhammad, saiyó, tuáñre ador gorí añí eçé tuillí asmanot, lekin Adamottú nora bec ador no fo tuñí. Fisóttu faiba de, lekin aijjó Adamottú nora bec ador no fo. Adamolla uggúa firistáre sóida goráiye, tuáñlla honó aijjó firistáre sóida no goráiye. Hé Adamoré de añí lamai diyí, tuñí zodi añár hotá eri di félaiyó de óile, tuñí hoçé zaiba goi? Tóile ibá foila siçi. Yar baade Hozorot Isa alaihissalam, Yahya alaihissalam, Yahya alaihissalamoré haçi félaiye, zogorá di félaiye de sóidat. Allalla buli jan kurbani di félaiye. Isa alaihissalamoré tuli félaiye. Allalla buli. Tóile ya Rasulallah, tuñí Taifor mazé hodún óliyó, tuáñlla aziyot óliyó, kessú no, itarattú yá tuáñra bec óiye. Tin lomborot Hozorot Yusuf alaihissalam. Yusuforé hásorot goríle de hone Kuat félai diyé báiyain de, zedún duk faiyé, kualor mazé zedún duk táikkil, zedún duk faiyé báiyain de zoriya. Tóile ya Rasulallah, tuáñr sasa tuáñr fisali forileyó, ibá báiya zalai diba. Kuat félai dim báiyain. Lekin toóu ahérottú báiyain dóre maf gorí di. Tóile ya Rasulallah, kissá ibrot hásil. Héndilla Idris alaihissalam, héndilla Harun alaihissalam, héndilla Musa alaihissalam. Mehénot beggún, héndilla ahérit Hozorot Ibrahim alaihissalam. Ibrahim alaihissalam abul ambiya, nobi ól beggúnor baf. Zeéñtte niki Ibrahimor baade zedún nobi ól aiccé, beggún Ibrahim alaihissalamor nosolot. Ibrahim alaihissalame hoódde, "Ya Muhammad, aqri ummataka minni salam." Ya Allah, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr ummotoré aññí eggúa salam hoiyí buli hoiyó. Tóile añárattú keén hoó foré? Wa alaihis salam. Añárálla salam de beçadde Hozorot Ibrahim alaihissalame. Baade hoódde tuáñr ummotoré hoiyó de, innal jannah, jonnot hoódde yián háli zobin. Zobin yián fúça foribó keéngorí? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Fottí eggúa zikirot eggúa eggúa gas fúçe. Tóile háli zobin. Allaye hoódde, جنات تجري من تحتها الأنهار. Bagiza jonnot. Billa bagiza náki ehón háli zobin? Keén hoiyum yala? Nizor nize zikir gorí fúça foredde óile, ó Allah, bagiza hoçé? ذواتا أفنان. Afnan mani dhéla ól, jonnotor mazé gasór dhéla ól, dhélat nain kisimma gula ól. Ehón endilla honó gas asé né? Gasór dhélat hé gasór gula faiba de bana. Tuffár gasór mazé tuffá faiba, musombir gular mazé musombi faiba, boroir mazé boroi faiba. Lekin hoódde dhélat tuffá yó asé, kela yó, zedún gula gala ól asé, fottí dhélar mazé héndilla faiba. ذواتا أفنان. Tóile Ibrahim alaihissalam hoódde háli. Há, ulama óle ehón zoma gorér. Keéngorí ar ibá yó sóiyi, ibá yó sóiyi, keéngorí sóiyi banaiyum? Hoódde jonnotor mazé ekkán dike jonnot am, Allaye jonnot banaiyé de yián. Héçe bútore tuáñr gór nai né, tuáñr gíra nai né. Ehón maincé, dhoóñr dhoóñr maincé, códori wala maincé, thiañ foicá maincé, góror gírar bútore hodún gas gusala fúça, cúndor lage hon ítarattú. Tuáñr gírar bútore ziyán niki asé yián háli, yián tuáñttú fúça foribó de. Tuáñr gírar baáre ziyán asé, yián Allaye fúçaiya gas gusala cúndor gorí rakí diyé. Bagiza cúndor, honó aib dóribolla honó zaga nái. Deke tuáñr gírar bútore ziyán niki asé, yián keén gorá foribó? Tuáñttú fúça foribó. Tuáñttú fúça foribó mane tuñí zikir goríba, gas fúçi zaibó. Toi jonnot hoçé? Rosul sallallahu alaihi wasallam hát asmanot zaite niki uiththé, kúcbu uggwá fadde, Allah, hondilla kúcbu, Yunan, manúic bóli zagói de manúic, hondilla kúcbu, ahéri kúcbu. En hát asmanor mazé aiyóre kúcbu ibá hontú ailó? Jonnot kinare zehón jonnotor kúcbu anen. Jibril alaihissalam ttú fusár lodde, "Ya Jibril, ín har kúcbu? Ín hone diyé de dóriba? Foóila lodi fai fai de añí, lekin eçé hát asmanot endilla kúcbu." Hoódde, "Ya Rasulallah, Firawunor zerfuaindor matá asúri dito de uggwá maiyafua. Fóni zedde niki fori giyói, feñçai loibar cómot mazé bismillah. Ya Allah." Zerfuaye hoódde, "Bismillah hoiyé de ibá honnúa? Bismi Firawun kiyá hoós? Añár baf no né Rob?" Hoódde, "No. Allah, ze Allaye tuáñr baforé foida goijjé, añáráre foida goijjé." Honnúa Allah? Musáye dawot de ibá. Hoódde, "Ó. Añár górot ham gorí, añára to thiañ foicá hamai, añár bafor ducmonor fathi óiye, zaiyóre baforé hotá gán buzái giyói." Bafe hoódde, "Maiyafua ibáre ano." Fua hoó asé, uggwá dudor fua asé, tinnwá dhoóñr, ekkán ekkán dhoóñr fuain asé. Hoódde, "Dhoóñr decci uggwá ano, óin zalai do, deccir mazé faní do, gotgothar faní. Rosí loi baní fua dhoóñr gua no. Ibá tíyo gura, lekin utarár hísafe dhoóñr dua. Hoóde baní rosí loi uottú fálo. Há maiyafua Musár din eri dibi né, hoóde nodiyum. Fuaré théng nan fura diyé, hoóde tulí félo. Théng furi uiththé de, gorom fanit fuaye keéngorí fela, "Ó ma, ó ma." Lekin Allah, Allar din fuattú nora boro. Ya Allah, héndilla ador añárattú asé niya? E din Allah, e Allah Allah. Héndilla kurbani añára fua maye suke saáriye. Añárar eçe fuaindóttu kessú za, hálwa sá óilin, hálwa sá mani Arobi añára alusu, holusu héndilla mikká seder beder hoódde óilin, boiddotu óin hoi. Kiyólla? Hoódde añár fuaré jadu goijjé de tálla. Tói boiddo, jadugor, iín háram. Keén goittám, añár fuaré gom gorá forer añáttu. Hoóde uggúa aní matá uore di haiththé, haiththé, haiththé foñdí félai do. Bout kessú ham gorí félo. Kiyólla? Hoóde fuaré basá forer. Almuhim, fua aste aste ekkoré fua amat óigiyoi. Fanir mazé foribár fua di fua di háñddi bari. Maye suke dekér. Háñddi bari mani gussá zori giyói halas. Fua ar uggúa no, fua ar uggúa no, tinúa giyói, dudor gua fua hári loi félai. Ya Allah, dudor fua. Ítar ki duc? Falar, gorom faiyé modol keskesai uiththé, maye thothak háiye. Fua Allah. Fuaye hoódde, "Ó ma, asós de beci bála asós." Ibá uggúa gura táde maitté de inor bútore, héndilla ulama ókkole hoó, wallahu alam. Tóile fua ibáre yó di félaiye, ibá yó giyé sárwa. Hoódde ibáre bano. Hoódde añáre bano, walakin añí tuáñttu ekkán sual sai. Ki sual? Hoódde añáre de añár fuaindóre ekkán zagat dofon goráiyo. Añcér. Hoódde tuáñrare Musáye beggún cíkaiyé, akoli ham ín no cíka. Hoçé dofon gorái dam, háñddi bari, gusto nái. Ín hoçé dofon óidi? Háñddi ól beggún ekkán zagar mazé zama goillé fariyum. Ói háñddi ól beggún ek zagat zama goris. Tóile maiyafua ibáre dofon gorái félai. Faní keén óiye? Manúic uggúa zeétte niki alattú boddecir mazé fori giyói. Gusto baári, feñçor bútore hoto dhilla ciz asé, baári bac uçér. Bac uçér de hondilla, tái no fare fán. Beggúne nagot hoódde félaiye. Eénke bac uçér eén hoiyáre. Fura ógiyoi, añára ógiyoi, dañra ógiyoi. Bac no uçíbo né. Faní félai diyé ek zagat, beggún ek zagat. Zaga yíanottú bac uçér de, añára ógiyoi. Añcér ítara furaiyóre zol gorí félaiye. Hoódde hé maiyafua íbar kúcbu eçé foódde hát asmanor mazé. Maiyafua íbar de maiyafua íbar fuain. Ya Allah. Hodún maiyafuain sina loiyaré lothka, thaikka. Ya Jibril, maiyafuain sina loiyaré laiggé ká, thaikka ká? Hoódde ítara sina besi félaito. Tóile ya subhanallah. Ar hodún manúic ól taza gusto eri di félaiyóre, bura foijjé de alu giyé gusto ín hár. Hoódde ya Jibril, man haula, ín ki? Hoódde ítara hálal bouain tákiyaré háram goré de, zena goré de. Ar hodún manúic nok finné de luwar. Keéngorí félar, muk nok góla di gusto beggún zári félar. Hoódde eén kiyá gorér? Hoódde ítara maincóre bálai goitté hoó, tará no goré. Maincóre burai no goitté hoó, tará goré, nauzubillah. Ar hodún keñsi loiyaré cuñçi haçi félar, gal haçi félar, zil haçi félar, ki? Hoódde maincór gibot goróinna ól, bonnai goróinna ól. Edún firista ól nobiré dekíle hondilla kúci gorí istekbal goré. Saádde areggúa firista tíyari Rosul sallallahu alaihi wasallame kinare aiyóre salam diyé. Honó no aciyaré, honó cúndor gorí istekbal no goré, durot hoódde, "Wa alaikumus salam wa rahmatullah." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ibá uggúa honnúa?" Edún firista ól endilla kúci deháiye, endilla ador deháiye. Endilla kuwal duwal kumoraiya besar nadi bola zuri salamor juab diya forgan der. Ya Jibril, man haza, ibá honnúa? Hoódde manúic, e firista ibáye zodi honó kiyólla duniya yíanor mazé acito, tuáñr loi acito. Te honnúa? Hoódde jahannamor házin, jahannamor malik. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. Ibá Malik. Jahannam ki no óibo ala? Jonnot dahái, jonnot hoçé? Allaye hoódde hondilla, ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Ar honó uggwá maincé jonnot hoçé en hoilé ki juab diba? Allaye hoódde, عندها جنة المأوى. Sidratul Muntahar eçé, yáni hát asmanor uore jonnot. Hát asmanor uore de añára beggúne hoóir. Lekin dolil hoçé? Hámaha dolil dehá no foribó né, musolmanottú hámaha dolil dehá diya no foribó né, hástan elóm wala maincóttu dolil dehá diya no foribó né, mon zakka hodún hotá hoilé, beggúne mon zakka fatawa dile din yián din táibo né. Jonnotor mazé hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam aññí goillí. Lekin zeéñtte niki goillí, saáidde añár age age manúic uggwá añçer. Ya Allah. Jibrailore hoódde, eçé añár age honó ki jonnot accíl niki? Eçé añár age dú yar bútore honó ki accé né? Hoódde no. Toi ibá honnúa añçer de ibá? Hoódde soó na ya Rasulallah. Saádde manúic dehá no zar. Lekin añçer de kúcor awaz. Ya Allah, ibá honnúa? Hoódde Belal. Subhanallah. Belal duniyair mazé añçer de. Jonnotor mazé aññí awaz fúnir de. Laimmerar fusár loiyerar. Hoódde, ya Rasulallah, aññí honó ham no gorí héndilla. Añçar awaz keéngorí jonnot zaibó? Éilla ekkán ham gorí. Honnán? Hoódde aññí uzu banailé dui rakát nomás fori uzu sunnot buli hoiyaré. Hoódde yián loiyaré faiyé de ettór monzilot yián. Ó báiyain ól, ó murobbi ól. Iín huzur sunnot añárattú háñzi zargói de yá. Háñzi zargói mani hoóidde no fari hoçé. Zendilla niki sunna ar uggwá háñzi yáre hoçé guccá giyé, zibáre hoóde sunnatur rahila. Yáni añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musafir óile soforor mazé uñçor uore suwari óile nomás forito. Ya Allah. Nomás hondilla, ibáre hoóde salatur rahila. Kiblar ikká ói niyot bana no fore, zikká óibar durot niyot bani nomás fori fare. Toban ehón e zobanat garit uthí, Mokka zair, Mokkattú aiyér, Modina zair, Riyad zair. Nomás foijjílam né? Sawágolla no, sawágolla óile, illa zodi duwa di gorí, hafif gorí fora fela dile sawágolla alok hotá. Leanna dora torof taftish foille, "Salam alaikum warahmatullah," en hoiye tuáñr tamot ruksa istimara diya foribo, sakka façile, bóut dile ham asé. Agor zomanar mazé uñçor uore, guñrar uore, guñra ettú suk tákki, hétolla sawáge kessú aram faito. Lekin ehón tuñí zodi fori faro dóile sawág alok cés. Dake hodún asé de no ni? Garir mazé hotozon boiccé de no ni? Hoto hotá hoiyóre duniyair mazé, soforor mazé hodún hotá hoi faro, sunnot yián ekkán hefazot goró na, ziyánore hoóde sunnatur rahila. Garir uore nomás fora. Sunnot ibá, hono nomásor loi bazi asé de no, hono cis loi ere bazi no, bas ibá bana am sunnot. Guñrar uore uçíre, garir uore uçíre nomás fora. Jibril aláihis salamore Hozorot Bilalor awaz ettú niki fúinne, ar ki bútore ki? Nobi hondilla tákil jonnot goli faijjé, Allaye keén hoór hoi faro né? عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى ما زاغ البصر وما طغى. Yián ki? ما زاغ البصر وما طغى. Hoóde jonnot goille, asmanor mazé accíl, yót accíl, yót accíl, hondilla? Hoóde muúmmi ekká sade bilbila de héndilla no. ما زاغ البصر. Zag mani ikká soón, ikká soón. Goli zete niki baji beggúa bilbila loi na. No, bas muúmmi ekká. وما طغى mani arekkán beha hoi fele no. Subhanallah, añárar eçé honó uggwá maincé dóro, aññí uggwá gór bainní gurfar mazé eri. Aññí faní taní ainde giyé de guñça agagura fattic gorí fela, agagura kúsari fela. Ki ki asé beggún sai loi nen. La, iín adobor bútore no. مع أن الرسول صلى الله عليه وسلم jonnotot. Sáde forokkar hondilla cúndoijja gór. Héntu maiyafua uggwá nile de hondilla cúndoijja. Yián har gór? Hoóde Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañr gór. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde añáttu góli saité mone accíl. Walakin corom laiggé de, Kiyólla? Hoódde, Hozorot Umor, tuáñr gairot beci. Ya Allah, añárattú gairot asé né héndilla? Hoódde, añí hétolla bóli goliyaré no sai de. Hozorot Umore hoódde, "أو عليك أغار يا رسول الله؟ Ya Rasulullah, tuáñr uore gairot goijjum né añí? Tuñí saiyóre aite añáre hoi faittá, añár górgan hondilla, añáttu yá cóuk aró beci óiye." Al-muhim, Rasul sallallahu alaihi wasallam kissá hoódde sáhaba ólore, iín hijrotor age. Hijrotor mazé, hijrot ói baade, 2 bosór hijrir mazé, Bodoror lorair mazé, Hozorot Abdullah ibne Umor accíl, añí lorai gorim en hoi nobiye duñrai diyé, kiyólla 13 bosóijja de hétolla. Bodoror lorait íba 13 bosóijja. Meeraj óiye de hijrot goribar 2 bosór age. Tóile 13 bosór, aró fissá 3 bosór, aiyé de óile 10 bosór. Boc hár? Hozorot Abdullah ibne Umaror. Ekkán kissá asé óibar, manúic íbar 10 bosóijja fuar. Nobiye kissá hoór. Hoi baade sáhaba ólore hoódde, tuáñrar bútore honókiye jonnot góillo né? Sáhaba ól, hone jonnot gólibo? Héçe bútore gura fua íbaye át tuli hoódde, "Ya Rasulallah, jonnot añí góilli." Tuáñrar bútore honókiye jonnotor faní háiyo né? Gura fua át tuli hoódde, "Jonnotor faní, ya Rasulallah, añí hái." Bafe hoódde Hozorot Umore, añí matá emmikká gorí félaiyi. Fuaye aijja añár dhoóñr bonnai goríbo. Tor baf no góle jonnot hontú gólibi de hoóse. Tui aijjó 10 bosóijja fua. Jonnotor de gula gala honókiye háiyo né? Hozorot Abdullah ibne Umar át tuli hoódde, "Ya Rasulallah, añí hái." Fissá saádde, nobiye saádde, beggúnor holla hoikká giyé firiyaré Abdullar ikká giyé. Ítara hoódde, "Íte ehón keén keén hoó, hoói no fari, ítara ekkán tuli nelai di félai." Hoçé jonnot góillo de gura fua uggúa. Toi nobiye hoódde, "Tuáñra añáre ikká soó. Jonnot no gólo?" Hoódde, "No góli." Toi íte góille hoódde né, "Ya Rasulallah, íte jonnot hontú gólibo?" Hozorot Umore hoódde, "Wallah, añí córome bemikká sai de, ki uormikká de sai no fari. Ar beggúne añáre ikká sai de, tuáñr fua ín ki hoór?" Toi nobiye hoódde fua íbare, "Ó futuinna, ya Abdallah, tui jonnot góillós? Jonnotottú gula gala háiyos, faní háiyos?" Hoódde, "Ó háiyi, ya Rasulallah, góilli." Yáni ói góilli de ói. Hoódde, "Keéngorí góillo de?" Hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí góillo de noni. Jonnotottú faní tuñí háiyo de noni, gula gala tuñí háiyo. Añí tuáñre dur biccác goijjí de, añí góilli fán héndilla biccác goijjí de, ya Rasulallah." Subhanallah. Tuñí góillo de yían añí góilli fán ói, añí góilli. Tuñí misá hotá no hoibá, ya Rasulallah. Toi gura fuaye hoddúr buijjé, dhoóñr maincé hoddúr buijjé. Hozorot Umore hoódde, añí holla tuli félai. Kiyólla? Añár fuaye ki hoiló yían? Ze hotá niki añí hoói no fari. Añí córom ailam foóila, añár fuaye añár aijja ahéri buli, añáre córomot félaibo buli, lekin fuaye hondilla buzílo, ajib buzá. Hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí hók buli hoiyóre dawot dór, añára tuáñre mainní de noni, biccác goijjí de noni. Ya Rasulallah, tuñí firista dekó de añára biccác goijjí de noni. Tui jonnot góillo de yían ká biccác no zaitam. Tuñí góille, añára góilli, barabor añí góilli. Kiyólla? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam góille de tálla." Toi Sidratal Muntaha, íba hondilla? Sidra mani bore gas. Bore gas hondilla? Sidra mani duniyar. Nobiye hoódde gas íba añí dekkí. Tobar Rosul sallallahu alaihi wasallam Isra Meraj nize barabor zail de, jisim loiyóre, foran loiyóre, hono háb deikká diye no, hono háliga foran giyé diye no, jisim loi, foran loi. Hoódde gas, gula hoddúr dór hoibar, fata hoddúr dór hoibar na, gasór fata, كآذان الفيلة, háñtir han fán. Gula hoddúr, كقلال حجر. Kilal mani, óite fare añárar e zomanar mazé no dekí. Dekíleyó hamín no. Agor zomanat añárar murobbi ólor zomanat fara fara hono faní no dekkí. Góre góre faní no dekkí. Fanílla za foittó, balti duwá loitó, thoin duwá loitó, dhoóñr dhossái. Mazóttu tottá ekkán di, ek kule eggúa boittó, ek kule eggúa boittó. Dóri górot aintó. Ibá dhoóñr thoin baltir dóilla ibá, ínore hoóde kilal. Hoódde héttor uggúa gula. Keñça nái, beggún gula ór. Saáidde aññí zeétte niki yót foóñssi, háliga óigiyoi fán laiggé añáttu. Háliga óigiyoi, ettún beggún añár fúañti, añár fúañti ezzon berar. Subhánallah. Rosul sallallahu alaihi wasallame Taifor mazé dawot dito zai, áñçi áñçi zai. Allaye Baitul Mokdis burak loiyóre soraiyóre loi zai. Taifor mazé dawot dito zai, fúañti uggúa insán loi zai. Allaye Allar eçe tuillé de fúañti firista uggúa diyé, ze firista hár firistar uore sordar. Taifor mazé dawot dito zai, Taif ola bóle fattór maijjé. Lekin asmanor mazé firista bóle hondilla gorí istekbal goré. Allar bóli honó sis kurbani dile honó sisor mazé Allaye tuáñre hondilla de sóna. Sáde añí háli goi fán laiggé, fissá firi saidde, naam, Jibril alaihissalam ar dilla giyé, ولقد رآه نزلة أخرى. Ar mottó deikké. Tóile Jibrailor hákiki surot de dui mottó deikké, ek mottó duniyait, ar ek mottó héçe uore. Duniyait mazé deikké de izzot wala. Hoódde añí matá mubarak tuillí ar 600 fak asé bicá diyé, asman ar dahá no zar. Asman dahá no zar mani, zot dile miyula, kengori miyula zoma ó falla. Asman dahá no zar, añdár ói zagói. Cer no táke, héndilla miyular bútore miyula. Hoódde Jibril alaihissalam 600 fak bicá diyé ar asman ar dahá no zar, san dahá no zar, bel kessú dahá no zar. Jibril alaihissalam kamil kene giyé goi loi félaiyé zaga. Hé duwá fak, hé tor boro firista. Bol kuwwot daháiye hé di. Lekin aijja hondilla. Saidde firi saidde. Yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam hondilla gorí boyan diyé. Hoódde uggúa sóol biza fanir zafa diyé de óile hondilla ói zaibo, sóol emmikká ero. Tuñí zodi beci tor ebbe goromor mousom, yá hondilla gorom no niya. Gaa dúi neilile, fanka bon gorí de, mukká bon gorí de no hoó. Kiyólla cík goré de hétalla. Hoilla háfir. Dhoror mazé hoilla héndilla háfir ne tuáñttu Allah. Jibril alaihissalam eto boro Allar kinare zaiyóre háfir de hondilla ói giyói, biza sóolor dilla ói giyói. Tuñí sóidar mazé Allar kinare no ni. Sóidar mazé tuáñr hoilla éilla gorí háfe ne? Náki aró cúndor gorí boñl kalar ín beggún sóidar mazé báfo de? Náki aró duniyar ín beggún sóidar mazé báfo de? Ya Allah, añára insán manúic ókkol, endilla kó giyói goi añára. E firista, eto boro firista, Allar kinare zaiyóre ar muúmikká zai no farer. Hé duror mazé héndilla gorí háfer. Jibril alaihissalam hoódde añí ar zai no farim. Tuñí ya uçó goi. Añí durot. Toi nobi Allar endilla kinare óiye de ze kinaror uore honó kinare nai. Héndilla insane nuwazor mazé sóidar zaile Allar héndilla kinare ói fare. Hoódde, فسمعت صرير الأقلام. Holom ókkole lekédde awaz fúnir. Holome lekédde, háilla keén keén, fottí din keén keén ór, ki ki gorér, beggún leká, leká inor awaz fúnir añí. Te Allah tabaraka wa taalare Rosul sallallahu alaihi wasallame no deké. Allah nur. No deké de yían Kurane hoór, لنريه من آياتنا الكبرى. Añár ayat deháibolla. Te Allaré deháibolla no. Allaré no deké Rosul sallallahu alaihi wasallame. Lekin Allar ayat, Allar kudrot ól deké. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame 50 októ nuwaz loiyaré Allattú hádiya lamer gái, elzame hádiya. Hádiya surot, lekin ebadot. Hádiya surot de kiyólla, Allar iyót aní bade diyé de hétalla. Elzam de kiyólla, ebadot de hétalla. 50 októ loi lamer gái. Jibril alaihissalam loi Rosul sallallahu alaihi wasallam só asmanot aiccé, Musa alaihissalam loi faiye. Foila yó só asman diyé zargói ar fare zargói ar Musa ye haner. Haner ar Jibril alaihissalam e dura sual gorer de, ما يبكيك يا موسى؟ Ó Musa, tuñí kiyólla hanór de? Só Musa ye ki juab diyé? En no hoó, ó Allah, añí tuáñra age zargói de no. Hoódde añár baade eggúa nobi aiccíl de duniya yíanot. Híbar ummot, añár ummotottú tuáñra bec, hétolla haní de añí. Añáttu mon tákkil de añár ummot beggúnottú tuáñra bec óibolla. Ya subhanallah. Musa alaihissalame hoódde, tuáñra honó kessú no de nen, 50 októ nuwaz di. Tóile Musa alaihissalame hoódde, ya Rasulallah, ya Muhammad, tuáñr ummote no faribó. Zo Allattú tokfif sógoi, zaiyé 10 maf óiye, summa 10, summa 10, ila an fañs. E fañs októr mazé hoódde, ya Muhammad, Allattú zaiyóre tuáñr ummotolla kessú tokfif sógoi. Hoódde añáttu corom lager, añí ar homot zaiyum Allar eri. Halas, hañsottú no faredde, no faredde ar nái eri. Toi lammi giyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Lamiyaré Baitul Makdisorttú burak loiyaré aiyér. Aiyér de cómot manúic hodún Mokkawala kafila ól baáre ítara aiyér. Ítarar uñth uggúa háñzi giyé, añdáror mazé uñth óiye tuwai no far. Besar nafiyar rasta háñzai félaiye. Nobi ítararé hoódde, tuáñrar uñth uwá mazé uwá. Ítara hoódde, ya Muhammad, tuñí eçé ki? Eçé ki tuñí? Toán burak loi zaiyé dé kiyólla, uri uri no za fán, sóri sóri. Tóile burak íba háiwan, januar. Meçir mazé kodom di diyaré loi zaiyé dé Rosul sallallahu alaihi wasallamor. En tez, yaáni duniyair mazé tuáñra zendilla cis banaiba bano. Kudrot ajib, Allah tabaraka wa taala. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ítarare dahái di, dahái di baade Mokka aigiyé goi. Bafer Hozorot Ummu Hanire hoór, añí keéngorí bicán aijjó zendilla niki tákkil héndilla. Zaibar cómot Allah tabaraka wa taala Musa alaihis salamor zaga daháiye, Isa alaihis salamor zaga daháiye, ze rastattú Ibrahim alaihis salam aiccé rasta yían daháiye. Hoódde iín añí koumoré keéngorí hoiyúm diya maincóre. Tóile Hozorot Ummu Haniye hoódde, ya Rasulallah, hotá yían ittar no hoiyó, ittar hoilé fitna óibo, muúntu hoddin baade, hod mac baade hoiyó. Hoódde, la wallah, manúic naraz ór buliyaré añí Allar razi eri di no fariyum. Hoói félaiyum. Ze manibó, íte manibó. Yá añí hók hoóidde, misá hono no hoóir. Ya Allah, ibá sóbok añárálla buli. Bal hodún manúic tuáñr fúañti, tuáñr hás kuwala, hítararé ektibar gorá foré, ói né, hás de ói náki no saibálla, ibá ektibar. Ó fi'lan ektibar, ibár mazé hodún manúic bigiri giyói, kafer ói giyói, musolman tákkil de manúic ól. Ín ki buli hoói ar. Binna zetten giyói Rosul sallallahu alaihi wasallam sinta gorér. Hon aái foóñsse gái Abu Jahilla. Allaye hoódde, إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Añí imandar bonda ólore, añár nobi ólore, rosul ólore zita zaiyum, añár fúañti zetodin asé, te Allar fúañti táko, tuñí zetiba. Sinta gorór ar Abu Jahille hoódde, norom kuwalai hoódde, ya Muhammad, keén óiye de tuñí aijja sinta ká gorór? Hoódde, añáttu hailla endilla, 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 iín beggún óil. Ya Allah, ítar matá gúrar. Hoódde, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí zodi manúic beggún zoma gorí de óile, tuñí ítarare iín hoibá? Ó hoiyúm. Duñr di, ó manúic ól beggún aiyó, bicí kúcir hóbor aijja. Ki? Hoódde Muhammador waz fúinta. Maincé hoódde, Abu Jahilla keén, tottú matá modrub aijja ki, córab háiyos niki? Naki dana duwá tinna di félaiyos kuwara fúañti? Keén óiye de, foddin añáráre marodde Muhammador waz no fúnibálla. Ó bái, ene ól Allaré saidé aijja ekkana fúno, gain aijja bicí dhañr hotá óiye. Manúic aití aití zomi giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoór. Hoódde nobiye, فمنهم الذي يصفر. Hodún ekkuare bací mazar de. Ó, iín ki? Ar hodúne matá uore tali baijjar. Ya Allah, tali áte no, ekkuare matá uore baijjar de. Iín ki, ya Muhammad? Agor iín malec, maccena, soli giyé goi. Endilla boóut diya foré. Subhanallah. Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallam sabit, lori no zagói, hók ói. Saiyó, daiman honó uggwá manúic ekkán hotát behañsúra hodún ailé ín ikká firi no saiyó. Endilla boóut dór. Firere añí boóut no dir, añáre en no hoós, en hoi hoijja no de, hoijja arekkán zeti. Eri di félaiyé. Ze zeilla hoibó hoók, añí ziyán mosálat asé yían loi táki. Añí Merajot zailam, Israt zailam. Tuáñra zeén hoibá hoi. Hoijja yián asé asé eri dide behát hoijjat góli dóile hári no fari mani. Íte ekkán dibo, íte ekkán dibo, íte ekkán dibo, íte ekkán dibo, hozonor hoijja fúrai. Rasta rasta ói giyói añcedde, goijjadde. Héçe ezzone añcedde, añcedde, añcedde. Honnán ezzone bozá Abu Jahilla. Haré lot faiyé? Abu Bokkororé lot faiyé. Iyó, baba, kena kinara, kinara. Ki, ki age dhañr hotá hoiyé? Kene hoó tuáñr fúañijje aijja ene, ene, ene hoiyé. Toi ete lac ódde hoódde, duniyar maze endilla ói fare né? Hozorot Abu Bakar rodiyallahu anhu tañí hoódde, zodi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endilla hoiyé de óile, háñsa. Ite dóro di, hoódde, "Wallah, foóilar gán loi aictam náki, yián loi aictam?" Ken? Hoódde, "Wallah, añí biccác gorí de, sekene sekene asmanottú firista nazil óiyaré, wahí diyaré, uçé goi de yián añí biccác gorí. Nobi zaiyóre aiccé de yián ká biccác no goittám." Walakin hoçé ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoódde bái, Héramor iyót, Kabar iyót. Duñri aiccé. Aibar fúañti Abu Sufiyan age foóñsise goi. Abu Sufiyan hoódde, "Aijja fursot." Hoódde, "Ya Muhammad, tuñí Baitul Maqdisor mazé zaiyó nuáz foijjó?" Hoódde, "Tóile Baitul Maqdis añáre dun eçé Makkar mazé honókiye no za. Baitul Maqdisor kuna kuna sini añí, gira gira sini añí. Baitul Maqdis hondilla de yián ekkána boyan do." Hoibar fúañti fúañti Hozorot Abu Bakkar foóñsise goi. Abu Bakkar hoódde, "Ya Aba Sufiyan, wallah, tui zeén Baitul Maqdis bicí giyós, añí héndilla giyí. Añí sini Baitul Maqdis hondilla, beha hoói no faribi tui." Abu Sufiyan hoódde, "Ó Abu Bakkar, yar baade añí no faros né? Sóiyi juab dile añí to háñza felai faittám foóila. Yá sine de manúic uggúa musolman beiya foóñsise goi, yá kene bo halot?" Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añáre zettó niki Baitul Maqdisor boyan dito hoiyé, sinta to endilla agiyé, ajib sinta agiyé. Añí zaiyí de ratiya muktasar thaimot, nuáz forai mottón uthí goi, no berai, no sai, taga hondilla, dorza hondilla, cokol hondilla, surot hondilla, mehrab hondilla, na hoi fari né. Taban hé zobanar mazé in tákkil náki no tákkil, añí hoi no fari. Walakin e zobanar mosjidor surot loi hoiddé. Tóile hoódde Allah tabaraka wa taalaye Baitul Maqdisor surot añár nozoror mazé leinní. Subhanallah. Ite sual gore Abu Sufiyane, nobiye juab de, juab dile Abu Bakkare ken hoó, "Sadaqt, ói háñsa ya Rasulallah, ói yián háñsa." En hoilé maincé fusár loi óine háñsa de Abu Sufiyan. Abu Sufiyan noó buli hoóni farar. Sine de manúic uggúa asé de, ói háñsa, Abu Sufiyan de goba, ói háñsa. Subhanallah, Allah hattú bari goródde só. Hoódde dorza yián hondilla, taga hondilla, mehrab hondilla, duniyar zedún zane beggún sual gorér. Nobiye saái saái juab de, juab dile Abu Bakkare hoódde háñsa. Háñsa buli hoilé maincé fusár loi óine Abu Sufiyan háñsa de, ói háñsa. Toi juab to beggúlun barabor diyé, añára hoi fari de Muhammade zindigir mazé Baitul Maqdis no za de yián. Juab keéngorí dilo? Ítara sintat fori giyóla. Hoódde añí tuáñrare arekkán hoói. Kafila zibá niki aiyér, ítara rasta háñza felail, rasta de añí dehái diyí. Rasta de tuñí dehái diyó de. Ítara hoódde foóñsibo goi, hoódde tin din baade foóñsibo goi. Tin dinor din foóñsibo goi. Hoódde ennole faisala edin, aijja no. Dui din fúrai giyói, ítara aijjó no aiyé. Tin dinor din binnalor di saái dekkeilé, dúijja óiye asór ottu no aiyé. Hoódde, "Há, ya Muhammad." Hoó, ítara foóñsiba hoiyé no foóñse ga, saádde asóror baade aiyóre foóñsise goi. Foóñsar ar foóila sual, tuáñrattú bóle uñth házi zail goi, tuáñrare bóle Muhammade dahái diyé uñth íba hoódde. Añára bái fiyó, Muhammad eçe keéngorí foóñsil goi októ íbar mazé, uñthó dahái diyé, añára cúkura no hoiyí, añára cúkura iye goijjí. Muhammad uñth íba hoçé dahái no dito, añára uñthó no faitam, ettúnor mazé foóñsi no faitam. Toi ítara yá ki hoibó? Hoódde, "Wallah, hada, íba endilla jadu de, ze jadur mazé añárar honó hotá no fúlar, añára ar ki hoiyum? Íba ajib jadu." Bái, eddúror mazé aijja doros hótom gorí. Incáallah, hailla Allaye toufik dile, yáni aiyér de bicí bare. Baitul Maqdisor aró kissú tarík ól asé. Tarík mani, Yohúdir uggúa zindigi guzori zail, Nasarar uggúa zindigi guzori zail, Boni Israilor héçe ayaci hondilla, zindigi hondilla. Salahuddin al Ayyubi lorai goijjé, Imaduddin Zanki lorai goijjé. Tóile bout cis ól óiye. Allaye toufik dile incáallah, iín loi baki sura loi zeddúr zai fari incáallah lowa zaibo. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.